Berita nauli na sinugat ni si Matius Bidu 10 tolu. Alai tinasadari lau majesusian bagasi tu balian. Dongi di pahudul maibana di pasir ni tawi. Dongi magpungo mahalak na torop kodang tu labung nai. Pola lau tu parau ibana hudul yang go halak na torop saluhut na jong do di pasir. Dongi godang di hatau tu nasida magupamai di nama ida hamuma adong masa halak panabuk na lau madabuk tu balian. Jadi di nama nabugi ibana madabu madeba tu dalan. Dongi goma akapidong mamaguti. Alai anggo na deba madabu tu batu tu naso sadia tanoi. Jadi pitok tubuh ma di bain naso bagasi tanoi. Alai dung tibo mata ni hari rahar ma ala somak urat. Alai na deba madabu tupok duri-durian. Jadi tubuh ma aka duri-duri i dugi mati apusohan maemei. Alai na deba madabu tu tano dadinggan. Jadi mau pokbue ma 100 lopit na deba. 60 lopit na deba. 30 lopit na deba. Manangise na mok pinggol na mok bindege di bege mai. Dungi goma kasisia na itu lapuna madok tu ibana. Puasa makupama ho maka taon tu nasida. Alai ninna mamangalusi nasida. Di bayan naung di leodo tu hamu pamotoon aka simon nina di harajau ni banua gijang. Alai anggo di nasida idang ni lehon. Adi manangise na adong tu ibana malehonon asa tung mog lobi-lobi di ibana. Alai di manangise na so adong buato dosian di ibana na di ibanai. Di baini do ubain magupamau maka tahun tu nasida ay mogdida so mogdida do nasida jala mog binege so mog binege do nasida gabe idang diatusi. Nunga jupang si tutu na ni dok ni panugiang jesayas tengok tu nasida na madok begio ni pok binegia muna do jala idang atusa muna tina mogdida hamu ubidasa gabe idang diatusi hamu. Di pahabat bangso oddo goha nasida jalana maol mok bidege do pinggol nasida jalana medep-edep do akka mata nasida asa onang mok dida mata nasida jala asa onang mok bidege pinggol nasida dokot onang dia tusi gohan nasida asa onang dipauba asa udang tok pamalu mau nasida. Alai mok tua do anggo mata muna ala mok dida dokot pinggol muna ala mok binege ai situtu do na hudoko tu hamu dogop do akka panurigang dokot akka poktigor mok sakap naik idaun nasida na ni ida muna ala idang di ida dokot mok binege na binege muna idang di bege atong bege hamu ma upamai nasian panaburi ganup nau bege hata nasian harajau ni anggo so dia tusi godo pok jahati mangarapasi nasinaburon tu rohana ima nasinaburon tu dalani alai nasinaburon tu nabatuon ima nau bege hatai nama bitok lasroha macaloi. Alai idang marugat tu bagasan simuba-uba doi alai molo masa susan manang pangaleleon ala hatai pitok tok gasip doi bana. Alai anggo nasinabugo tu holak kolang ni duri-duri ima nau bege hatai dungi dipisati hoson ni roha na di hasianganon dokot pinaoto-oto ni hamoraon jadi idang mokpok bui. Alai anggo nasinabugon tu tano na denggan ido akan nau bege hatai jala na mangatusi ima na mapokbuion pokbue na deba silopit 100 na deba silopit 60 na deba silopit 70. Dungi upamana asing ma dipabuat tu nasida ni nama tu dosto harajau ni banua gijangi tu sahalak na manabugon boni da denggan tu haumanai. Alai
dinamudo mi akka jolmai Roma musuna mana bugo duhut tu hola kolang ni emei dungi ditadikon alai duktu bu emei lau mokpok bue tadama naso eme alai ditopot akan naposo ni nama ngagajai bagasi maibana didok matu ibana ale tuan idang dengan boni nasina bugon mi tu haumami siat dia do tu si duhut alai didok matu nasida musuido nama baini dungi didok akan naposo naima tu ibana dengan doroham hami lau papungun dungi nin nama indadong asa unang dohot eme dibut butamu dina papungun duhuti pas sebuma rap tubu pai magotilon dungi huduk pituaka panabi di hamamasa ni kotiloni papungu hamu ma pok jolo duhuti dungi rauti ma moboban asa tinutung alayango emei papungu ma tusopokku dungi didok maupamana asing tu nasida tu dosdo anggo harajau ni banua gijangi tu batu ni sabi na binua ni halak lau manabuhon tu ladangna hiraido nau met sian nasa batu ni ikau gata alai dung tubu ubalga doi sian nasa ikau gatai gabe hau doi pola godo akapidong namok tonga langiti marasak tu holak kolang ni dakkanai dungi upamana asing mamuse di hataun tu natorop tu dosdo harajau ni banua gijang itu itak naniudi jala nani asoman nasi naoro ni buru tu toluapang itak pai maasomi saluhutnai di hatau Jesus mohite sian upama tu natorop idang nama katai bana tu nasida anggo sosian upama asa jupang hinatau ni panurirangi nama dok hukap pe pamangaki maka atau rupama hukari pe nabuni sian mula ni poktibion jadi dung di pamuli Jesus natoropi lau tu jabung maibana dongi Roma akasi sian na tu labungna madok pajojok tu hami upamai nasian duhut na diladangi dungi nin nama mangalusi nasida nama nabugon boni dadingani anak di jolmaido alai anggo ladangi pokti biodoi ianggo moni dadingani ido aka anak ni harajau ni alai anggo duhuti aka anak ni hajahato doi alai anggo musui nama nabugon nasidaima si bodisi ianggo gotiloni hagogo ni ajal ni tano odo aka sugu ni debatado panggotili asa songon na pinapungu duhatu dohot manutungi tuapi songonido sogot di hagogo ni ajal ni tanoon sugoni anak ni jolmaido aka sugu nai sogot papunguot sian harajau nai saluhut na pagacipi dohot aka na mangulahon naso uhum dohot madabu nasida tuliang pamugunani apalagi sima sogot masa kukakuk dohot patu ngoripon dungi di sima moksinodang akapok tigor songon mata ni ari uju di harajau ni ama nasida manangisi namok pinggol namok binege di begema tudos musedo harajau ni banua gijangi tu akta nabuni di ladang na cupak kalak gabe di budion dungi di bayan las ni rohanai laudo ibana manggadisi nasa na di ibana manuhog ladangi tudos musedo harajau ni banua gijangi tu halak pok tiga na mangalului mutiha na dengkan jadi duk cupak sasada na aga lau ma ibana magadisi sude na di ibana dungi dituog mai tudos musedo harajau ni banua gijangi tu jala nasi napako tu lauti kabe saluhut maga di deke di papungu jadi dunggok di sarat ma tu pasir dungi hudul manasida mamilit akka na denggan tu akka inganan nabe alai anggo akka nagawa di papolokko tu dugu songodido masa sogot di ajal ni tanoon na lau do sogot akka sugu-suguani
manirangi aka perjahat sia tonga-tonga ni aka pertigor. Dungi aka dabo nasida matuliang pamurunani disi masogot masa aguk-aguk dohot patu ngoripon. Dungi didok Jesus matu nasida nunga diatu sirohamuna saluhut nai, jadi didok nasida matu ibana nunga Tuhan alai didok matu nasida diba ini tudos do galup halak si boto surat naung ni ajaran tu harajau ni banua gicangi tu sahalak pangarajai bagasi na mangarukari siat aktana na iparu dohot naleleng. Dungi dung di paujung Jesus akau pamai lau maibana siani. Jadi dung saat ibana go di huta godangan nai mangajari nasida maibana di sinagoge nasidai, jadi tok halomong ma nasida didok nasida ma sia dia ma tu ibana habisuoni dot aka gogoani idai anak ni pade hawi ida si Maria puang ni inana jal aka dongan nai si Jakobus do si Joses do si Simon do si Judas do aka ibotona ida salu nasida di labukta asa sia dia do tu ibana sude nai. Jadi togasik ma nasida di ibana alai ninna Jesus ma madok nasida idang morlea panurirang ia sohola di huta godangan na dohot di jabunai. Jadi idak togo hagogo diula disi ala nasopoksea nasida.